ตนนารณ์นี่ 2056 ปีกอซาตะกฤต 1356 ปีตรีญจุลาวิจอ 7 2046 ปีตนนิดาริไดเดตาจีกอตองญุปีรอเอสีรีจมะไบมันโนอตวินเซยเจ็บบะปิโลอติ ကတော်မြုပ်ဓမ္မမိတ်ဆွေများစုပေါင်းကျင့်ပတ်အသည့်ဓမ္မသဘင်အခမ်းအနား၌ဟောကြားအပ်သောလောကသားတို့အတွက်မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ကြိုးပမ်းချက်အပိုင်း 54 วนนาปนามอาทิตะกาถาโกยุสุปูโซจินภิญสติญญายะอะโยกัปปะโกติหิปิยัมปะเมยังกาลังกรณโตอดิโตกะราณิเขรังกะโดโลกะหิตายานาโทนะโมมากรุณิกัตตะตัตตะยอนาโทวินิยะมะสวาตัตตวาอิ ฉันทาสีบาลุลาตองตะกงบองคะทะภิญนาถามีญาจินสินโนมยะพะยาติกัปปะโกติหิปิกะเรกะบาอะยิตั่วตินชาโลภิญโนแลอัปเปมียังยิตั่วไตตาพ่อพะจิงหามะสวานัยมาโตกาลันลิอะติเฉยไถณีกะบาสีจาโนกาลัปปะโล โลกหิตายะตัตตาโลกอิอโจสีวะอโลกาอดิโตเกราณีองค์สาอัตถะฉิไลเองกามิตรจีมาตมิตาเนตถาสนิสัญญีหุเจติฐะเวงาด้วยอสุอลุนแค่ยินโตมุโรโกกรณโตพะยาภิยันยีตันจูกกอัตถุโตมุยาติภิภิ ခေရန်လက်ချင်းမျက်လုံးအသက်ဆုံးလည်းနှလုံးစိတ်ဝံကိုရောဤပင်မင်းသို့ကတောဘဝတဏ္ဍံချိန်ဖျားစွာရောက်တော်မူခဲ့ရချာလိမ့်မည်မဟာကရုဏီကတ္တတ္တဝါမြာယင်ဝေတာကဲ့သို့တနာချစ်ခင်မှာကရုဏာရှင်ဖြစ်တော်မူသောတန်တဏ္ဍတ္တဝိနည်းအမြာစွာတ္တဝါဤ ฉันทาสีบาลุลาตองตะกงบองคาทะภิญนาถามีญาโทสินโนมยะพะยาอะนะโมยุติเปียงเปาะมังโกลโยภิกะโรยุจุสิโคจินติอัตถะเวตุสิ้นสิมะตุยผิดบาสีตะดี โลกธาตุด้วยญาติบุรุษอีโจบันเจอปัย54ลောกมาอาโกยงจีมุโกฉีกันပြီးတော့မိမိတို့จีโนจีโนยาမျက်နှာယုံကြည်ရာကိုယ်ကိုယ်စိတ်ကနေကြတဲ့ဘာသာတရားတွေ ထိုဘာသာတရားကိုဟောပြောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာရသော်ဘုရားမပွင့်ခင်ကတည်းကထင်ရှားရှိခဲ့တယ်။ဘုရားမြတ်စွာလက်ထက်တော်ခါကာလတုန်းကဘုရားနဲ့ခစ်ပြန်အယူဝါဒရေးရတဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တမျိုးစီဟောပြောနေကြတဲ့ခိုင်းဆရာကြီးတွေဘာသာရေးခေါင်းဆောင်ကြီးတွေ ပေါ်ပေါက်ခဲ့ဘူးတဲ့ပေါ်ပေါက်ခဲ့တဲ့များကိုလူတွေကမိမိတို့စံတန်းနဲ့ကိုင်းကြည့်တဲ့ကိုယ်ဝေရတရားတွေကိုရွေးချယ်ပြီးတော့ယုံကြည်မှုအခြေခံပြီးတော့မျက်စိမိတ်ပြီးတော့ကိုယ်ခဲ့ကြဘာသာတရားဟောပြောတယ်ဆိုတာဟာအကျဉ်းတရားနဲ့ပညာတရားလို့ဆိုတဲ့ ဒီအချက်နှစ်ချက်နဲ့လုံလောက်ဖို့လိုအပ်တယ်အဓိကကတော့ပ
ปัญญาเตียหาลงลงอ๋อสิบุรุษภาษาเตียหอบเยอะเลยปกติเอาหาปกติอู้หาพี่ๆสงเนี่ยอดีตยังสิมาตุยหอบเยอะใจหาด้วยมาบุไม่สิเวหอบเยอะเลยได้ผิดเด่นสุดเลยเนี่ยนี่กะพี่ๆหอบเยอะเลยได้ไล่นาจินตุยไล่นาจินตุยเนี่ยได้ผิด มาไล่นาบูจุลน์พอบเจดเดสุเนจุลน์พอบเจดเดได้การยุ่งสุจูยาสินในเดตบ่าวว่าเดียริกูเช่นเช่นไม่ใช่อังพี่พี่สุจูฮอบินในมาเอริบาดาเดียมีว่ามายงจีอากูได้เดบาดาเดียแล้วก็ดูดีบาดาเดียบับลูกกูเกจัดเลยลูกสิมีมีลูกกูได้มา ลงเราได้อดีตยังไม่ใช่จ้าลงเราได้อดีตยังไม่ใช่ดีด้วยจ้าพระธรรมเดียสุบีโรฮอบโยเรคามามีบีโรสันนันเนี่ยกันยี่ลูกศิษย์ยงจีจาร์เนี่ยกู้เกจาร์เนี่ยไล่นาจาร์เอริยงจีกู้เกจไล่นาเจนจ้าก่อนยุคชนะเรียลล่าเลยไม่รู้มีอะไรจะหาตะคุดีดงมีอะไรจะไป ทีนี้คือกบามาสีนี่เลยเป็นบาดาเดียเว็บเสพสิสัญญาบาดาเดียรีกูฮอบโยเรได้บาดาเวนีฮะตัวบาดาเยสโอมาอูไลน่าจ้าพี่วาวาไลน่าเรื่องบุกุศิษย์ลูกมาพี่มาว่าจะเสด็จไปไลน่าบีโรบาดาเวนมีคันเรื่องบุกุมิโอเรเลสิ เอริมาบาดาเดียจะคือว่ายี่ชีสงาบาเลลุสุยมาเก้ามือลูกหอดเนียมามาเลวยาบุสุรานเนปัตเตเดตามยิ่งเช็กกูมาเลวเพนียาเลวยาเมสุเรลันยงเจปมาไลนาปิโลยาเอลุไลนาปิโลเดียคามาเลวยิ่งปาจูชีเดมาเลวยิ่งปาจูชีเด เป็นรูปพิเศษเดียวจูเน่พิคุซีซีเควช่าฮอจ่าจ่าไปเมื่อลูกเลวยันดันเนี่ยจูไม่ยาราลูกชาวยันดันเนี่ยจูไม่พิชโทนาลูกฮอบโยเร่ปุกุเย่อดีเนี่ยมาลงล้อมมือจ่อฮอบโยเจดีรวยมาดับเช่นไล่นาจาร์เร่บาดาเวนีฮา กูจะเนี่ยบีโร่เสียดูเขาอยากตัวจาระดีมีอะไรเวชีเออพระดาเดียร์กูโกงไปเลยสุดเลยค่ะมาฮอบโยเจติยี่จีเอรีฮอบโยเจปอมาฮอบโยเจปุกุกะอดีตยังลงเราเด็กปุกุเสียไหมอาจารย์เดียร์พี่ว่าเด็กปุกุเสียอาจารย์เดียร์เลยเสียไหมลงเราเด็กปัญญาเดียร์ จะเอาโยกองโซเช่นเช่นไม่ใช่ที่มีเนี่ยปกุมิวเพียเอเรื่องที่มีเนี่ยปกุฮอบโยมาดานเลยทบปกุฮอบโยเจได้ไล่หน้าเจนตัวนี้เลยพาดาวินิฮะฮอร์เรได้กองโยชนะยาจะมาพิเดอุบมาเด็กคือพี่ว่ายศพี่เป็นเอามือเลยราชจูมิวมากระดานได้เด็กขึ้นมา ภาษาอีกคำสองนี้ดีพอบอกไปแล้วกูไปเดียร์ดีกูฮอบโยจ้าเอรีฮอบโยเรทเมื่อปุระนักกัตวะสุเรเสียจีก็ปุระนักกัตวะภาษาภาริกูฮอรุ่งสุยตุฮอบงะกูดูสุรามิชิกูมิชิดีจวนลูลูเลมียาบู อากุดุสุราเลมิชิกุอากุดุลลุลุเลมิยาบุนัตถิปปันนัตถิปปัปปะตาอากโมนัตถิปุญญานัตถิปุญญาตาอากโมกุดุอากุดุสุรามิชิบาบุลูเรกาสีเดลุเทนิจาราจามุกุดุอากุดุมามิชิโลชิกุดุอากุดุสุราลุลุยาเรยามิโยมโหภูลุทีลุฮอระ เราที่ยังฮอร์รอนสุลุชิน เอเมนตันในลุ
Agudo lâu lâu tâm hạt hà rè. Lô gàm vá sĩ rè dhra vá rì gô. Lù dà lè nè tò bò dhra vá rì tàn tàn tè. Tên nông sẹt lè nè miô tì truyền bì rò. Kà bà mà sĩ rè tè sĩ tà dhra vá rì tà bì a tà bò nhì bò nhà ô. Agudo yè chú sò rà mà sĩ bà vù lù. Trì lâu hò rè. Ê kào nhô chà nà yà chân lô gùdò gò hù rì lâu đè. Lù mè tà mè tì lá sao mè. Ở đây luôn luôn chúng ta nhớ đi lá sau nhớ cố chân đi ăn thịt đây nhớ sườn đi hà lê về. Thế cái đó bà má chú mới xin vụ. Nghe đan này tôi nhớ lâu chân rồi lâu bà má chú mới xin vụ luôn. Đi lâu khó đấy bà ta đi ăn xin. Ở đây bà ta đi ăn cũng lấy hàng chín nhiều dùng chỉ đó để bốc hoa. Cú đồ sườn này. Xin để luôn mới use sau. À cú đồ sườn này xin để luôn mới use sau. Tú sau thế mà tú lâu chân lâu đó đó. Nó cả mà lâu chuyện nhà sự là à cao nè số bé à cũng bộ lâu nè số lưu đi ha số bộ lâu chăng số cũng bộ lâu đi ít vậy chăng tu biểu đấy đây à cũng đồ làm mấy sự à cũng đồ chiều làm mấy sự lâu lâu làm mấy nhà vụ tu biểu đấy đây mai cái sao mấy sự tu biểu ra cái loại mà này đấy à cũng đồ xia đan này mấy sự lo biểu đấy à cũng đồ lâu yên số chỗ đi bây giờ vô lo khó đấy, tôi đó ác quỷ đó lâu thành đấy, số chỗ đi nhà này, cứ đó sợ làm gì cứ cứ đó lâu lâu công nhân bây giờ vô lo đủ hấp dẫn đấy, đại mày, cứ đó công vụ lâu đấy cả, cứ đó về chỗ đi ăn vô nhà bì rồi, cứ đó sợ làm lấy xí đấy, cứ đó về chỗ đi ăn sợ làm lấy xí đấy luôn, hấp dẫn chân đấy cả, ăn uống quen cha mà phải bên này, lối mang đi để tara cả đi nhà ấy xí là đấy cả, tôi có chỉ cố quay ra để tara vì đạo vạc đi ha, cao nè số cháu nè chỗ lâu đến nào nè lâu đến nào, khoe cha tì này xóa mấy sự về nè, mama yên yên nè bố mà niệm món đồ cha, em thấy má cháu sẽ cao nè, cố quên phụ quên má đồ vị suy, đồ yêu, từ vài đi ấy, thấy cô ta lưu sĩ, cao nhiêu chân là đi ra đi, để xây nhà anh em này ngắm sacrifice rồi. Nhất sau bây giờ xí đề chênh thi ông ấy sacrifice đi ha. Ta ta dịp bố ấy lưu khó rồi. Dịp bố sổ ra. Có thể là mình nhìn đồng mà em ấy đi kìa kìa em ấy bị đó. Em ấy có bị đến hóa rồi bóng nà rồi em biểu sổ mù chọc. Em ấy ấy biết đi gà. Nàng anh ấy ăn đi thi năng xí dây ngô. Thì cái này nè, ở đây anh ấy xí đấy, ta cho mu, em ấy xử lý ấy chú, biểu kiện ông cả quen lâu à, mày giờ đây chơi à mày bỏ, giờ đây chơi đấy cả bao lâu à, bây giờ nhớ sửa chân này nè đi, ta bắt tất cả giữ sửa, alo, xây cả account đi à, nói cả account đi à, tu cả account đi à, nào xong mà lưu đá trong ba đi đi, lưu cả account đi à xuống. Ở đây luôn, đây anh này, ở miêu bao miêu xóa, tập xếp bì rồi, yếm bù rồi, chém xẹt, tự ta nằm ở cha yêu là để anh ấy đi kêu người này này luôn, thì nó khó cái đó, nó, thì nó khó đó. Ở đó đi học bây giờ chạy đại, để cái học sinh ta làm được số đấy cả, em biết số đó, ở trong lim miêu trong mệt à về, ở trong lim miêu đấy cả, trong miêu miêu trong mệt à. Em mẹ mẹ đã em biết đề lưu đi lưu biểu là một vụ. Đã khá đi ăn chá mà yi chê ni mà gạo lưu. Ủa bà mẹ mẹ đi gồm lông đọng đến đi lưu mẹ thảm nhu. Đã khá chá rộ. Đi lưu yên khá nà gồm mà. Dì đất đi, à bó đất đi, mẹ vì rộ mẹ thảm xí đề. Đã khá đi dô đất đi, lông kê vì rộ mẹ thảm xí đề. Đã khá vay ô đất đi, lông kê vì rộ mẹ thảm xí đề. Vậy ở đây đi luôn cái này để chỉ mà suy nghĩ công nghiệp nhà thì lù lù im im hết. À vợ đã đi nhà này khai gì để mà sinh quý nhà thì lù lù im im hết. Thì lù đã cháu cha lù đã lì ba mình nhìn nhà lù mệt hà đi cả. Chả mà gì này về tết sai. À chú biết từ sau này tết sai mồm sỉ vú đấy. Nào đây cứ gặp. À nữ phụ đã bầu ba lù khó đấy. Im im hết bị số lô xin. Đúng không? Khán giá vũ ra đi, truyết chồng ra đi, xoay bí rồi là mất đất.
ဟိုနေတုံးကဟိုလာတုံးကဟိုရက်ဒီတုံးကမေဆွေပေါင်းတဲ့နေနဲ့သွာလာနေထိုင်ပြောဆိုခဲ့တာတွေဆွဲပြီးတော့ညအိပ်ပြောတဲ့အခါမှာမက်လာတတ်အဲ့ဒါအနုကူတာပို့ပါဆွဲမက်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီဆွဲလို့မက်တာလည်းပဲအမှန်တရားမဟုတ်ဘူးဘာမှကောင်းကျိုးဆိုးကျိုးဆိုတာမဖြစ်နိုင်ဘူးနောက်တစ်ခုအိမ်မက်တာကတော့ဘာလို့ ဆို ကိုယ်ကိုလိုလားတဲ့နတ်ရှိတယ်မလိုလားတဲ့နတ်ရှိတယ်မမြင်ရတဲ့တရားတွေကရမယံခါကိုယ်အကျိုးစီးပွားကိုလိုလားလို့တတိပေးတဲ့အနေနဲ့အိမ်မက်ပေးတာရှိတယ်တခါတရံကြတော့ကိုယ်အကျိုးပြည့်စင်လို့ရေလမ်းလွဲအထင်ရောက်အောင်အိမ်မက်ပေးတာမျိုးတွေရှိတယ်အဲ့ဒါကိုဒေဝတောပသံဟာရနတ်တွေကဆောင်ပြလို့အိမ်မက်မက်တာမျိုးဆိုတာလည်းရှိတယ် มันน่ะแลရှိတယ်မမှန်น่ะแลရှိတယ်ကိုယ်ကောင်းကျိုးချွန်းတာလိုလားလို့အိမ်မက်ပေးလို့ရှိရင်တော့မှန်တတ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါလို့မဟုတ်ပဲနဲ့ချောင်းတွန်းတဲ့အိမ်မက်မျိုးပေးတာမျိုးဆိုရင်တော့လဲလွဲမှတ်တတ်တယ်အမှန်လဲရှိတယ်မှန်လဲရှိတယ်တကယ်တော့လူတွေမှာဖြစ်လာမဲ့အခြေနေစိုးသို့မဟုတ်အခြေနေကောင်းတစ်ခုအတွက်ပုပ္ပနိမိတ်တာရှေ့ပြေးနိမိတ် ရှင်ပြင်းနမိတ်အနေနဲ့ထင်းရောင်မြင်းရောင်မက်လာတဲ့အိမ်မက်မျိုးကတော့မှန်တတ်တယ်လို့သူတို့ဆိုတယ်အဲ့ဒီတမျိုးပဲမှန်တယ်ကြံတဲ့သုံးမျိုးကတော့မမှန်ဘူးလို့သူတို့ဆိုတယ်အဲ့ဒီဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အိမ်မက်ရဲ့အကျိုးအပြစ်တွေကိုကာကွယ်ဖို့ဆိုပြီးတော့ယေရယာခြေတဲ့အခါမှာတရားဝါရီရဲ့အသက်ကိုတတ်ပြီးတော့ယေရယာခြေတဲ့နီးစနစ်တွေကိုရှေးတုန်းကဟောခဲ့တယ်အဲ့ဒီယေရယာခြေလို့ရှ
chồng chớ má chị giàu để luôn thì luôn hấp vô rồi ai hấp vô chết đi ha giang sa bị rồi hấp vô là chết đó chồng từ vài gì ấy đấy cô ta chén chồng giá là ra cái anh cứ đuổi đi ra giá là bị đi ra khám mà bên người về khám ra bà biết rồi rồi từ vài hoa đi ra gì ấy reaction rồi là xí rồi đi echo rồi là về sinh ra gì lại bê trên ta đó đi đâu đi đấy mà bê trên ta mới lâu chỉ lại ô cô ga xe lại lâu xí xe đấy ta mới biến trở lại đi câu này ta đi lại lâu xí câu này ta mới đông biến lại echo rồi là cô nó cả chết đấy ta đại mới đông biến lại đấy cô từ vài hoa đi ra gì mà lại về reaction luôn khỏi đấy cô ga tụi nhà ở đây cô ta lâu xí cô ở đây đâu khác gì mà vậy đi chứ tụi nhà ông sao khổ lâu xí cô bị si bia mà từ đó bà ta mới áp chế má lâu xí cô ta mới áp chế má khai à đưa ra cái mẫu này tụi nhà cô lấy nè lấy sao ra lâu xí cô hạ lấy khai à được chết đặt ở đi lâu bỏ ấy thì sao tao sao lâu xí ấy muốn nè để lưu điều hòa cao nhiêu số cho tí này cho mà xíu ở đi bên nhà thì quay béo toa để sửa lại mà đam mắt trên xa này ấy muốn nè ví dụ hallucination nó khó đấy thiên nhiên miên nhiên đi phía bì rồi ấy chào chào này nó khó rồi bé em ăn đây miên là hậu mà đấy mu yết xe hoa tông rồi lúc phía bò là đấy số chiếu đi à nhà gì vậy ấy rồi thì số chiếu đi à lát tuổi tin này anh ta này mà si bà vú lúc đi lúc khó đấy ấy à đi à tao bảo vậy đi à cái reaction của nam này lúc cao nhiêu chân ta đi à này này thì cái này khi mà đóng trước chỗ bà ta đi à đi à ta còn nhiều tiếp tiếp bị rồi phải ăn được cái ngô bù sò đấy số bị rồi cũng được cả một lúc nhá tiếp bị rồi lại bị rồi ở đó đi vui đấy đi nhà mà nó bán khoe mà từ đó qua đi cô tắt hàng á bà du về tắt tắt bà cháu về tắt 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 tâm nhà hả bà nói đi bà đã cả chuyên chế mà sử dụng đi à từ đó qua lấy xe à mày từ đó qua lô lấy tiền à mày tí xí lưu rê xí lê xí à mê tí ông lê lâu đê tí lê tí rê xú rê yên ngã ngã yá bí xông đoá lô xí yê bà tu gô mà gó nhô chá nà bí nà yô mê xí thà gá phê yá hô lô bí xí mô hú reaction lô khó rê thà lô ọ ní yá mạ ní yá mạ tí á jí lô xú lô rê thà gô lô đê đánh gô bí xí đê lô gá yê tà bá vá gô vê chí tại vì sai vậy, tại vì mẹ bảo mẹ, tại vì cái đó mà mẹ bảo để luôn mà xíu,
tâm ái gì sai lối xin tâm ái bên mấy bao mấy thứ bên bao đều luôn mới xíu đa ba lên tâm ái vào địa ái niyama pisa niyama lo khổ ai đó mà gạo nào lâu đến lúa gạo trên lấy mè lu thì lu chăm phan bi rồi yong chi bi rồi lâu nề để phá ra địa ái đi mi mi cô này yong chi lâu lối xin đó ở đây ta chen giáo chỉ bảo làm mẹ chú Jesus gạo đó nó thì vậy cha mẹ má xin cô gái tôi vào đây u tập chân đi bây giờ cô gái nhớ sẽ tập chân mẹ niềng u cô giáo đó mà về nhớ sẽ tập chân khai ra niềng sư ra nghe yêu về đi bây giờ mà các quê mà mua vũ ở đi trả lời xin nghe yêu bố mẹ yêu đấy nghe yêu bố ngã lún là đấy khai trả rồi tết du chín yoga nhà chín sư ra cô gái lúc qua yêu là đấy lười về chị theo nên theo mà du nhị vũ sư ra vào đây đi tuy tuy xin nghe trả để chúng ta mui cái này á thì mui là ra gì đấy mui bi rồi thì đó là lấy gì đấy mui bi rồi yoga bi rồi nari nếp sẽ bị đất trục để bốc bụi gì đấy tháp chân lô đi lô quay về chăn nào đó lấy để chúng ta rồi chăn nhà mama gì mui là đấy chăn mà đấy đất gì đấy lũ qua mà con nó sẽ sẽ cố sẽ đi lô nề đó tháp chân lô đi lô phía nhà sáng nhà cháu đi ăn đi xơ ra gì đấy ai ra gồm nhất số bây giờ đó, mà mấy cái ngang đi làm bê bì đó khó biểu rồi. Lấy ra lấy đi xe rồi gì, Paramattha Dibani sau đó sau thế mà dễ trả ra chứ. Mi pu so để phong na để nếp bắt được bì đó, mi pu so lối xin con nhớ chăn na để ra để được, dùng chỉ bì, mi pu so chỉ em xin, chả mà để nếp sát được mu ra để con nghe bông nếp bì nếp sát được ra để so bì đó, dùng chỉ bì mi pu so. Cú đó công vụ để cha cú đó công vụ để mà lâu phu, à cú đó để lâu để mi phu rồi. Thì cái ní cha nó bảo thế là mi miền, à, em mới biết được thì cái ní thì cái gió này miền này, mi đâu chỉ để miền là, em mi đâu chỉ miền này cả cha nó bảo biểu cha, à bi cha đấy, em ở đi mi đâu chỉ ha, chả má bi ở đi mi cái miền phố bi lên mẹ, ở là mi chả má bi giàu mẹ, mi về lục biểu. Hồ giá rồi thì cái lễ tì lễ tì họ bây giờ toàn là vui gì giàu toàn tu miên này mi gặp chả má bị gặp mi mà vui gì mi thì được chết mà pior này đại mà chết phụ lụt số lụt đấy nó ở đó pior này đại mà chết thế nhà này có nhiều chi phí rồi sáng chân bên này lại nhà chân đâu mà suy ở đi bà ta về ha ta nói sẽ à con số mình thua khai giàu toàn mình đó cả đã rồi đấy chân nhà đi ăn này, chân nhà đi ăn này, học biểu này, bồ đề giáo sư ha, lưu đa sư sư phật. Tới vào đi bồ ma chân nhà đi ăn tháp bi rồi. Thì mang cái này làm sinh ngũ học biểu này à, lấy tiền chỉ này các bạn đã thấy bảo bi đi phê bi rồi. Thu cha này, ở đây nhà gì được không? Dạ. Ta về nhu đa sư ra, chuyên gia mới si alo ngô ti đấy. Đó. Lão thi ông ti thế này lưu sư, giáo sư bây giờ ở đây nhà nói gì ha? Ê thì lâu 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 xin thì cha mẹ mà con đã lâu lâu xin con này đại đa về thì ông con này số ra lâu hiện là số đấy đại đa để khu mà về thì ông số đấy số ra cô lũ đi học liền xây bằng từ xây chào miếu này khoe cha bi rồi xây miếu ra bằng từ xây chào miếu khoe cha bi rồi nhớ sao bây giờ thì số bằng bi rồi khu lũ đi học nà đi ra để lũ đi ye lũ đi cô đào má về giá sập giá cả, thì giá hoa vị xin. Thà lâu miá đấy, lưu trú bây giờ ta chỉ đấy mà. Thì giá thì giá hòa bài đi tuyến đi đấy, tu chân đi gặp lâu xí đấy. Bé bố cô bé sang cái lông đi béo lại nhà lề mẹ, bé bố cô bé sang cái lông béo mà nhà lề mẹ sửa ra đi cô. À công ty bị giá sập giá hoa ra. Phố gì đó lưu giá hoa này à, làm hậu phu phải giá hoa đấy hàm. Giá sập giá cả, ở đây lưu bây giờ này này cả tâm như đàn nhà nó ít xí được. Đó cả đã đi chiếu được, mang cái nét lăn xin của họ biểu số mà cái đó, ấy phong nhiêu được rồi, bồ đà bà đã phi ra đó, long càng cao này, bà biết được càng cao thì lấy được xin, để nhà cả lối mà làm mà xin được càng cao nữa, lâu thà mà lâu thà cố đào nó, phi ra họ để nhà lối mà muốn lâu mà xin được, cố mà lâu lâu xin, cao nào cố mà lâu yên cố mà nhà mà về xin đấy. Số ra đi cô mới xong lối xin cô về được khai giáo mà bị giáo sư bây giờ thì khen cô làm nhà cả họ để
Tava babata agarana kudala tupatamara. Agudu manavya malone. Kudu manavya mimitanama pjeso on loso. The chavadari ne loamatu. Puravadama loutene agudu elumashiv. Loyame agudu samashiv. Maloa bube hore agudu. Maloye, loye babje soju. Agudu ye. Tabawagoa, tawisa, toka vipaka. Pishi de Ubamame, a say soda. Pay, say, pay, pay, pay. Say a nice to loo. Pintan, say, you may be on. A say soda. Loo, gong you be, I loo, loo, I'm sure. No, pay, say, pay, pay, pay. De pa, say, pay, pay, say, so in pa, say, pay, care, say, pay, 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 say, ha. ลุยเยตุยตาเรยောက်ตัวเองอจุโซจูโอเป้มาเวเอ้อล่ะโลเวอกุโตหาลุยเยตันนามาภิญปะทุตันนามาเวဖြစ်ဖြစ်အတိုင်းတာတစ်ခုရဆိုโจโอเป้มาเวဒီလိုဆိုတာပေါ့တဘာဝဥဒါဟောတာဆိုโจโอเป้มาเวကောင်းမြတ်တဲ့အရာဒါခန္ဓာကိုယ်အကျိုးပြုတဲ့အရာစဘာတော့ဖလက်ရှ်အဲယာလေကောင်းလေတန်းကိုရှူဆိုင်တာဂျမ်းမာစီတဲ့ဘသူရှူရှူလေကမျက်နှာမလိုက်ဘူး จำมาอยู่โตดเสนัยเป็นเลยตันตันจำเนี่ยชูรู้ရှင်อสุติอินอาชีวิจำมาลานัยเนี่ยก้าวญาติอสาระฤมีมีเนี่ยตื่นเหลียวได้อสาฤซายอาผิดเตะบดุซาซาเบบาตาวินซาซาเบหลุမျိုးเวซาซาซาตะญาอาผิดลาเลยสอญัตนาไม่ไล่ผู้ฤตบาวะสอดีไดเมญัสสะพยาฮ้อได้เตียฤหาตบาวะโกตาฮ้อราผิดต่อจอง ဒီတဘာဝအတိုင်းရှောင်ရမှာကိုရှောင်ရမယ်ဆောင်ရမှာကိုဆောင်ရမယ်ဒီလိုဆိုတာပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့ဘာသာတရားကိုတစ်ခုကိုးကွယ်ပြီးဆိုတဲ့အခါမှာအသိဉာဏ်နဲ့စဉ်းစားပြီးလုပ်လို့ရတဲ့ဘာသာမျိုးဒါရွေးချယ်ပြီးတော့ကိုးကွယ်ကြဘာသာလို့ဆိုတိုင်းတူတူလို့ကြီးမအောင်မဲ့လေနောက်တစ်ခုရှိသေးတယ်ဘာသာတရားလို့ဆိုတဲ့နေရာမှာတချို့ဘာသာတွေက ဖရာသခင်ကမတယ်ဖရာသခင်ရဲ့အလိုတော်ကြဆိုတာဒီပြောကြတယ်ဘယ်နှခါမဘူးလဲဘယ်နှခါမြင်ဘူးလဲဖရာအသာထားပါနတ်ကိုပဲလူတွေနတ်နဲ့ဘယ်နှခါတွေ့ဘူးလဲနတ်နဲ့စကားပြောခြင်းလို့ရောပြောလို့ရလားနတ်ရှိတယ်လို့နတ်ကဘာလို့လို့ပြောတဲ့အခါဘယ်သူနဲ့ပြောနတ်ကတော်နဲ့ပဲပြောတယ်နတ်ကတော်ပြောတာကိုလိုက်လုံကြတာပဲမဟုတ်လားနော်နတ်ကတော်ပြောတာကိုလိုက်မီဒီယေတာလို့ခေါ်တယ် လူနဲ့နတ်ချားမှာဆက်သွယ်ပေးတာကိုမီဒီယေတာမီဒီယေတာကနေတဆင့်ပြောတာကိုလူတွေကယုံကြည်လက်ခံပြီးတော့လိုက်လို့ကြအေးမြေပြင်မြေကြီးပေါ်ကနတ်ကနတ်ကတော့ပြောတာကိုလက်ခံရတယ်လို့ပဲကောင်းကင်ဘုံမှာရှိတဲ့ခေါ့ဆိုတဲ့နတ်တွေကိုလည်းစဉ်းစားကြည့်လိုက်ဒါလည်းနတ်ပဲနတ်ကိုယ်ပဲဒါပဲကောင်းကင်ဘုံကနတ်ကြတော့ဘသူကပြောတော့တမန်တော်ဆိုတဲ့လူကပြောတာ ကောင်းကင်ဘုံကနတ်ကိုဘသူနဲ့ဆက်တယ်တမန်တော်နဲ့ပဲဆက်တယ်တမန်တော်ကရောသူဆက်တကယ်ဆက်တွေ့ရတာလားဟုတ်မဟုတ်ဘသူပြောဘသူပြောနိုင်မပြောနိုင်ကြံတဲ့လူတွေကတော့တမန်တော်ကတဆင့်ပဲလိုက်နာပြီးတော့မျက်စိမိတ်ယုံနေကြတာဒါမှမထူးဘူးเนาะအဲ့တော့ကိုယ်ပိုင်ညာနဲ့လှုပ်လို့ရတယ်ဟာတခုမှမရှိဘူးညာစွာဘုရားရဲ့အဆုံးအမတွေကြတော့ကိုယ်ပိုင်ညာနဲ့စဉ်းစားဟုတ်သလားမဟုတ်ဘူးလား နော်လောဘရှိတာဆိုတာမကောင်းဘူးလို့ဆိုတာဟုတ်သလားမဟုတ်ဘူးလားလောဘရဲ့အကျိုးတွေကိုတရားစဉ်းစားကြည့်အကျိုးဖြစ်ဒေါသထွက်တာကောင်းမကောင်းကိုယ့်ကိုစဉ်းစားကြည့်ဒေါသရဲ့အကျိုးဖြစ်ကိုယ့်ကိုယ်ကိုစဉ်းစားကြည့်မောဟလုံးတင်တာနဲ့မလုံးတင်တာမသိလို့တွေ့ဝေးနေတယ်မလုံးတင်တာကိုလုံးတင်တယ်လို့ထင်တယ်လုံးတင်တာကိုမလုံးတင်မှုထင်တယ်မောဟရှိတာကောင်းမကောင်းစဉ်းစားကြည့်ကိုယ့်ကိုယ့်ကိုစဉ
ဒီလိုရတယ်လို့စိတ်ကထင်းနေကြလောဘမရှိရင်တို့ချမ်းသာမှာမဟုတ်ဘူးလို့လူတွေကထင်ကြတယ်နော်လောဘရှိလို့ငါချမ်းသာတယ်လို့ထင်လောဘရှိလို့ချမ်းသာတာမဟုတ်ဘူးတေချာစဉ်းစားကြည့်လောဘရှိရင်တစ်ခိုးပဲဖြစ်မှာပဲသူများပစ္စည်းလိုချင်တယ်လေချမ်းသာတာဘာကြောင့်ချမ်းသာတာတော့ဘယ်လိုလုပ်ရင်အောင်မြင်နိုင်တဲ့ခြေပွားနိုင်တဲ့ဆိုတဲ့ပညာအဲ့ဒီအတိုင်းလိုက်နာလုပ်တဲ့ဝီရိယပညာနဲ့ဝီရိယ
Yang vật cứ lâu đà, lâu ba chẳng lâu thà la, lâu ba chẳng om nhiên la, đâu mà lâu la vui riya này biến nhà chẳng om nhiên la, xin la chi. Nếu mà xin ba toa chẳng đi thì lâu lại lâu ba về mui bỏ. Economic đồ ba đồ si quay biến nhà đi, tiền gì lâu ba mà la, lâu ba lấy si lại thà này lưu lại chi qua mà la, mà chi qua. Chi qua chứ chẳng à, sẽ mang à ba đồ xin biến nhà này lâu la. Thì nó cứ à chi qua đồ để xin. Ê con đâu miêu anh đi ra đây bố gửi xin ra chỉ bộ, xin qua ông già đưa tiền ra đây bố gửi ha, lão bà chồng đưa tiền ra là tiền nhà chồng, vui đi ha chồng đưa tiền ra là xin ra xin ra lo già đấy, thọ ta xin ra là một biểu này, thọ ta xin công công xin xuống đi để xin cúng phật cúng mang lên chỉ, qua cố đồng lăn đoạn ông ấy, nó, chỗ biết xin biết xin đoạn nào qua cố đồng mang lăn gì ai biết đoạn đấy, mỗi ha xin ra là một biểu này rồi. Lâu tâm nhà cô cả đời chỉ về công việc đấy. Ô, nào số mà lỡ ba xì lụt tuyệt đa đấy, tuyệt đa chiến nhau, phá tuyệt đa mưu gặp phá cô mũi trâu đồng xuyên, to cao về mũi trâu đấy, to cao về mũi trâu đấy. Đã cho một nhà sập nhà lỡ ba có như bê bu, đủ thứ thiên địa ra lỡ ba xì lụt chi qua đấy lỡ thiên là về không mà đâu. Biên nhà này vui địa xì lụt chi qua đó, lỡ ba chẳng chi qua đó, mồ phu. Lỡ ba xì đi tuyệt chẳng. Bạp chết là tóa cả. Lô hà đi tóa cả hụt chết xịt. Chị lý, bí xí đi khu cô bánh thả ra xóa. Ở đây bánh thả ra bí xí lý đi khu. Chết xí tóa mẹ xuyên bạp chết, tóa cả chết. Cô bánh thả bí xí lý bạp chết lụt. Mì gắn tự đá dì đề mà thẻ tóa khả thả rô. Tóa cả cháu môn lụt đi. Ở nông bộ xuyên chá thả bọt lãm bê bê, cô bánh thả ra. Hoặc là, cô bà nè bí sĩ đi gù tây nì chá ra ha, sô yên lô tây nà lì. Sô yên nè, trái đá mù chọn tó ká vè. Lù chín tù nè tù khe mê nhá rè. Mà khe mê nông hà mà tì rò tù bà phê phê kô mà sô yên. Tù nè tù khe mê lô lè trái tòa vì sô yên tó ká lá vì lì. Tù trái bù rè, ngá trái bù rè nè phê lá chá. Bù rè sô ra gô bà tù gà mùi thâu lại thà. Tó ká á vè, lò bà gà vè mùi thâu thà vè lì. Trần hà rà gà mùi thâu thà. Bí sĩ đi cứu chi bộ, cô bái nề đấy, nhị quế đấy quế, sao vậy? Nhị quế đấy quế, xin mang cái nhau, ai đi nhị quế chi, ba đoá rồi mới xuống, bù mà về đi. Ê, sĩ công công nhà lưu giáo sa lại bị, cô lấy cái lưỡi đoá bị sụp bù đi là, mà bù rõ bù. Lão bà cái bè giáo đoá rồi, người đầu chi bộ giáo đoá, nhị bộ cái này người bộ giáo đoá, trong đoá này đi, lão bà. Cô bái nề cá rồi gì? Là mà ở xí điểm xe lô đáy lô khai lô bù mê. Ê ế đi ká gô đáy khai mà chế khai hà nè vì tùm nhá gô xí con ngon nhá lô yáo lại đề. Ế đi ká gô gô á bác sáng chế bí rô mà tự khu phía nhỏ bù dê là mà bù rô gô phá phía lô rô ká bò mà trái đá mù sá lô bà mì xí rô đi mà xí lô mà bù rô. Ê ra cháu mô lô tí chán xin ra chì lô bà thì tó ká gô ta mùi thâu thà. Ê ra gồm nhá sọp yá gà khó lưu rà. Ê ra đá lâu, lét duy ở tí nhà nè sinh nhân sinh ra chí lưu, mang gà nét đá yá, mang gà nét sông mà rì, yá thá phá yá tá nét, phô yí rưu rì rì, bà lãnh đá vũ sư lưu xin, cô yé tá vô ná lìm xí mà. Nhá sọp yá sư ra, đô mê hi kê sàng, á tập bằng, ế khá tá rô, tá thá kê tá. Lâu là vì đi áo cô rãnh lâu âm á, chú bán á thơ mù cô rãnh lâu âm. Nhà sọp yá sơ ra hoa yung hoa ra phía đây, làm gia yếu mê. Mà yá ra, cô mê lâu lúc mê yá ra. Sinh nhà đức hà rì yáu nì ra, cô á gu tù gồm mê sông lúc chết hà lúc. Thì nụ, nhà sọp yá thức hình cô rõm yá yế, lô kà dà rù trệ. Chú bà á thâu đà hà, măng gà nét nì lãng hù chạp yá chân nạp chết đê. Măng gà nét sông mà rì hù xinh yá chân nạp chết đê. Mà mà yu yên xinh yá mê sô lô xinh. Lại nà rè bố gù rì lè trâu khá mè. Lại nà rè trâu khá. Nhà sọ bìa gà tốt đàn đức khu mà hò thà rè. Tòa khá đá thamá nè trú rè khá đá thamá. Tòa khá đá thamá sò ra hò rè đáy. Mà măng gà ngà hò rè tè yà mìu. Bà thà tè yà mà. Mà măng gà ngà sông mà rè bà thà tè yà mìu tòa khá đá. Mà măng gà hò bìa rè tè yà mìu trú rè khá đá lô khó rè. Ê, trú rè khá đá. Sau mà miêu soi
mà lại na li li phá ra đi ra đây mà lâu li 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 cao như chân là đi ra li li đấy tòa khán đã đam mà giàu thế cả giờ rồi lại na mà chưa ra đây mà lại na chưa mới ra phu khôi cha em lại na ấy con ông bố gì phiền là bị bố bị rớt xe đâu cả nết đạn thế họ bị phá ra đi ra của tây lê sa bị rồi ta còn đi ta để giúp bố rồi lâu lại lâu xí ta li li đâu có giàu li li vậy đi chỗ đi à đâu xí làm à cố xí làm ai đi chơi đâu mà phải ra được hàng à ngang cổ rồi nhá khuyên lo đi lo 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 giảm là bây giờ lu lo cả đâu mà về họ là thằng đàn cha đấy bị mù đi ở chùa làm việc đấy khá giờ đó ê ngang cổ rồi nhá cổ ta lại lo xí mình thằng ăn lướt xí lo lo giảm lo lo giảm người ấy bị số bố bây giờ đâu bỏ lấy gì phong hoa mà đâu mà nhà này này cái sao nhà này là bao nhiêu bớt sang bên này nhà con nhà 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 bên lối xin nhà thoát đi nó ấy rồi lấy tuổi mà cha ra đi vô phe xa tha bi rồi lấy tuổi cha để sống mà đi vô lại nào chân đầu mù cô vậy ở đây nhà này sinh nhật tôn đặt đáp phụ lo ở đây giờ sau giờ thì cái người làm nhà cả lo cả đã đi tuổi chú bạn này xua ra ha, ở trên nhà đi ăn vào mà chỉ cần biết rồi, ở đi bên nhà đi ăn này hobby thà ra, hobby số mà trên làm chết đi, ê, giờ sau bây giờ thì người làm nhà vậy, tất đâu ha, lũ lão cả đã đi rồi, chú sau giờ để khám, tất đâu chỉ này vừa giàu là luôn, tất đâu con nó sẽ này sinh nhật cho luôn, con nó sẽ cô sẽ xây dựng một giáo là để đại đa được khu thị ở, nhất so với các kinh cổ rồng nhà, từ vài địa chỗ của học giáo số mà cái là biết được không? Ở đây mà, thế này cái giáo nhà của sếp bị rồi, họ mới, nhất so với ha, na lan đa miêu so, ra sư miêu này, bản nam mà quỳ cúc em mày nếp giống như số sáu mày đồ mồ sơn năm mày lau vui đấy, đi làm mà nà lan đam yêu gì, ở đây nà lan đam yêu, trên đầu đi thay bi đấy, khám à, đi ba mà xí để xem nà nào khó biết, cái, là anh đã đủ khí trượt chạy à, bé đó mà lấy số, bát lì số để yoa hộ khí trượt thôi, nà lan đam yêu anh ấy biết bát lì yoa bé cũng khí trượt chạy. Bạn đã lý do ra bố ra ấy, sâu mà đi vô lãnh đạo này trả đề, cho dù dọa đá đi. Bố ra mẹ xuyên bố ra của dân chí cố quê đấy, cho dù dọa đá đi, nhá dọa xí. Nhá dọa bây giờ yếu là đề lưu tình hình trả đề này về. Bạn đã lý do dọa đá đi hả, nhá dọa bây giờ xí yếu là trả đề. Yếu là bì nhá dọa bây giờ của, sư cố quá trả bì rõ, bà sao trả đâu xuyên. Xin phi á rè đi bí rò rò gò chi miao đo áp xin. Bà đà lì yò lè gò mà sao lâu thà rè. Đi ế kì hà sao nhiêu, á vò tà thà gà rà lò khò rè. Khô yà đi yà gà lá rè, ế dè rì tì khô nà nè vô sò rè. Á vò tà thà gà rà sò rè. Ế dè rì nà nì sao nhì, chi yì sao thà gà rè. Ở đây chỉ sau thà đấy bỏ mà tự vi rồi đâu chỉ miêu đề này này cho yêu ba lu sư rồi nhớ sao bây giờ lấy khăn lại đấy rồi lấy khăn lại thà này cho đấy biến đó ai sau này có đan đan xin xin lu khen trên này khen xin mi đi thong nhớ sao bây giờ cho âm la cái chủ đề biến sinh sẽ khi đâu nghe rồi phần nào xí lì mới xí ra rồi ba lâu lại rồi ở đây sau út cứ để quên nó mà xử lý chứ, chế xe bộ chế xe gì đó, xin lên thả ra, phải làm một gì để tăng cái này cho là vì sao, xin lên chế xe bộ ra được, chế ô gì đi, ô xí gì đi, chi gì đi để thả bị đó, nhất sao bây giờ chế xe bộ xin lên lâu thả ra, nhà này chế nhau này không nhất sao bây giờ tăng cái nó nhau nhau sao này đối được quá cho là vì xin lên thà đấy, chị này, chị có đan xen ở xe luôn, sau đấy mà quên. Nhất so với anh thì cái người làm nhà
sau u cả lấy con mà đại bồ đề như thế kia quay bi rồi sau thà đấy mandala mala rồi đấy xe quay như rồi sau thà đấy sau u chứ à quan quay như này sau thà à lấy bồ hồ mandala như cô cho bi rồi nhất sau bây giờ đây này khen thà bồ hồ mandala như cho bi bi khen thà đấy này nhất sau bây giờ xin nhận nào về cô lấy bi rồi eri lê ra nhi nam hà thai nè tăng a rô đi gà nhất sau bây giờ nấu cháo về cái này bi rồi nhất sau bây giờ cô nhận nam mu bi rồi thai nhà nè bà đây lý do gà u bà đây gà mà đi thì anh nào vô số bi suy yếu xí là già từ đó gà xem nhận nào cô cháo bi bi rồi nhất sau bây giờ cái cô nhận nam mu bi rồi wine thai nhà ấy rồi chỉ lại mẹ sôi nhé, nhớ sau bây giờ sẽ về cùng nhà nam mua bi rồi thay nè, bây giờ lấy con mà cha bi rồi, nấu cho cả tang ngà đi, sẽ cả đu đu bơi tát đi, đi đâu thay nam bọn nó, ở đâu thay bi rồi, nhớ sau bây giờ, ba đứa đi vừa đi vừa đi rồi, ba đi khó rồi, sợ là cũng mất ăn nay cho cháu, lỡ cả mà gì chi sống đi cô, nhớ sau bây giờ lỡ cả đã đi chơi. Ye chi so ma cha cha de go ma cha ne lo ka lu ri ma go go sin sa ji thu a twet ba ye chi so no so yin tan bo tha chin ha ma tu cha bu lu ri ga do thu a twet ba ye chi so ngwe ye chi so lo be twet cha ma ba thu mo sa sa ya ri wo sa ya ri le sa ya ri sa wo ni ye ha a ye chi so me lo di lo be twet cha ma myat sa bya ga sa wo ni ye sa a ye ma chi bu đã ý chí là mà học vô, nhớ ý chí sau ngã ba lê sờ, cố chân đi là ha ý chí đấy, bảo hòa đắc cứu ha, thì bảo hòa để mẹ mình chỉ nhà vô, thì bảo hòa biển nông hòa sờ ra đi, ta này anh em và chị mẹ sờ luôn xin nhớ, em đang trâu đầu này em nhận lấy này chị mẹ xin, sao thế nào thế nào cả ý chí để lưu lưu để trên nhà lên. Em nhớ sao bây giờ, người chết trên này thì sao thế, đau thế à đấy sao ra? À bao giờ thâu cùng nhà đã phê bì rồi, thế cái gì chi đấy? À nhà cái đó bà lấy xuống, cô chân đi làm về phê đấy sao ra? Bà đi đi vào đó đi, cô chân đi làm xí chén mà xí chén chú à biết, đi này khu xí xếp bì rồi, khó trả rồi mua cái đó, xí xếp bì khó trả. Đã nhà lâu nhớ sao bây giờ, khó để thêm mà. Tí là mẹ xí đẹp bố cổ nè, tí là xí đẹp bố cổ, quay bia chá nà rè. Tí là mẹ xí đẹp bố cổ, tâm hồ, xí bí nà tí là bia xí đoà rè bố cổ. Tí là xí đẹp bố cổ, tí là nè bia xô nè bố cổ. Tí nè ưu hà, ở lông cổ quay bia chá nà rè, ở trên nì rì nè, dìa xa yà rè, xù rà gò. Ở chỗ nè, ở bia cổ xí xí bí rò hò. Rò gà lù đà rè gà, ở biết cô lên tì bồ lô rồi, ở chỗ cô lên tì bồ lô rồi. Tì là mấy sự chuyện ở biết, Adi Nawa lo khỏi, Adi Nawa sợ là Thinya lo, anh lấy lo kia mẹ, Thinya ra sợ. Nó, tì là mấy sự u sầu, phải lo ở biết thì nè, chung đuôi này nè. Tì là sự vi sầu, phải lo chỗ chế su đi ra. Tại sao lo? Cô cô ở chỗ này ở biết sao là bé lâu về lâu lâu sinh nhật sinh ra thai à ngã lâu đẹp lâu ha ở biết gì đẹp lâu là thì lâu cũng mà lâu yên bao lâu chỗ này xí đã lấy sao là hộ nhớ ra sinh nhật sinh ra chưa u mà mẹ à cô đồ này cô đồ sao à cô đồ lâu cả tao với sa biết gì bị thâu khảo với ba cả mà gạo này chỗ này sinh nhật chỗ này cũng biết bao gì đấy thà à cô đồ cha rồi anh nào với sa tu khảo với ba cả cú đồ sơ ra biết cái này biết cái nhau này mà gạo thì cú đồ ye chú chế su ha chăn nà để lôi chân sẽ cao này nết sẽ cao này nhà lôi sẽ cao này chú chế su đi u già này họ đi nè cú miền nam xí xí đặc phốt luôn ở đây xí xí phốt đấy nhớ sao bây giờ bạn đi đi vào cả thằng cái thằng mà đi cú ye chi đấy mà cha chết đi cú mà cha bố đi tỷ lệ này bắt đầu bị rồi, chế gan này nè, nhớ sao bây giờ khó lắm chứ? Ở đây mà, nãy khui xin bị rồi, mà đam mê solution,
tì lạ mà xí đệ cô chén đệ áp bẹp bẹp nề đệ bốc gỗ đi áo ha, bên lu số chú đi nè chú nè số là số chú ngà miu nè sống tuổi này nè, cô chén tì lạ nè bẹp số nè bốc gỗ giờ đó cao chú chăn là ngà miu ở nhà này nè lu, số chú nè cao chú thì nè khu khoe cha bi đó nhớ sắp nhà hoa, bên lu số chú nè bên lu cao chú nè lu suy, ê cô chén tì lạ bẹp bẹp bi đó nề đệ bốc gỗ đi áo cô chén đi la sơ ra, anh luôn đi chả đấy nó, cô chén đi la sơ ra, cái gì cả, ô thiên đình sao sao chén này, ô gì cả, ô thiên đình sao sao chén của cô chén đi la đâu khó, cái gì cả, ô thiên đình sao sao đấy sơ ra, tụi nhau ta cùng ta phu, tụi nhau sao cùng khổ, tụi nó bắt ta bây giờ mà biết má bu, hả, cảm ơn, cái gì cả, ô thiên đình này đâu khó, ô gì cả, ô thiên đình này sơ ra, lấy mấy biểu bu, mà nào mấy biểu đấy. Đúng này đúng mà đây ông gom đại phu tâm mà siêu ông, đúng này đúng nhìn nhau ông nào học giáo viên, để phải ta xem mấy chán nào, xem bia đấy, xem cái miêu đấy mà bia bu yên chế tình mới soạn bia đấy, à chú biết gì đấy, để ăn lót lót xem cái đấy cũng mà bia bu chú biết nào đó bia đấy, ô cái gan thay đấy này, ô gì gan thay đấy, cố chân tì la. Ở đây cố chân tì la cũng mà thay đấy bu thứ sai mà làm nhau chú lâu đấy, thứ sai thì cũng lâu đấy, sửa được bốc gỗ đi học hả đấy, ba phía này là suy, thứ sai lâu nề đấy bốc gỗ đi học mà, tất đi sửa là, khi mẹ là, tất đi sửa đi mà, câu nào lâu phụ mà nhà chơi ngủ tất đi lâu còn, cố bùa lên mà, cha là đấy trên này đấy của dì mu nề làm nhiều mà học hành đấy, sinh ra nhà này. Sinh ra ra thả, truy khổ ra thả, tất đi. Ở đây, áp mà ra sửa đấy, tất đi trái giam bà xí lục. Pháp chế là lê. Đâu chân là lê lâu đi trái giam, sĩ bà ô xà đi bếp giá là, sông sông nên là lạ. Ú mà mê, đủ tám mô chú lô nê, phán sĩ khai á đi, sĩ bà đi bếp đi. Tụ rô bà bếp sĩ ô xà ngô, khô yu đáy khai đi, phán sĩ khai á đi, khô bếp sĩ đi bà đi. Tụ rô vá tám yá chú lông lô, biết thả nê khá yá đê, lênh lê biếu lô, biết thả nê khá yá đê sô rê. Ê rì, cô chân tê yá biếp biá chân chào, biếp bó lá đê, sô chú rì chào. Tụ hà, chá thả rê sĩ sĩ ô sá rì lênh lê lô sô xông gông nê đê, thả biếp tê khu. Cô chân tê lám biếp biá đê bố gô đê áo hà, sĩ bó biếp tê đê, thả ô sô lô rê, sĩ bó biếp tê. Hô mô sên á chì bó, cô thế chứ ở đó bây giờ đuổi con đuổi lại mày, mà con nào lâu đây đuổi đi sĩ quan trên này đây lâu trên ngang trên nhà lại mày, mà con nào lâu lâu sĩ quan trên đó mà học vũ, mà con nào lâu lâu xem mà con này chơi đi à khai nhà ông mà, sĩ quan trên này đó mà học vũ, trên này được cái nhà này đó sĩ quan trên đây lâu chỉ quan này đây lâu đuổi đi à nhà sư vật đi lâu nhà sĩ lê già, ê, mà con nào lâu đây đuổi à trên này hàng nào sống già rồi phá phết đấy xưa là sinh ra chị đấy. Nào sống trên này thì ông sống chị à. Ê cô chân đi áp chế bán đi để bố gồm đi áo hà. Cáu nhà, cáu nè lưng ngán nè bò mà mê lê yô bì rô. Mà cáu nè bò mà dì mù nè đi trẻ cháu nè. Sĩ sẽ ưu xa đi lê lô sông sông gồm nát đế. Hô bì cô chân đi áp chế bán tòa đi trẻ cháu. Sĩ quá bế tòa đi bố gồm đi hà. Mẹ hà dì xì lưu lô gà. Sĩ quá đi bế tòa này. Đà gà cô chân đi áp chế bán chân yê. À biết được không? Câu như chăn nào giờ đó, à biết gì à? Cô chỉ đi làm trên đây sáu sáu đẹp bông hoa, bây giờ mà mấy mấy liều rồi mà nề vu, giá thà đấy trên này được không? Mấy gì mua vu? Ta cho một, cô giá thà đấy xí gì? Ở xa đi ra nề bi đó, lưu đấy đan này cô được công vụ đi lâu đấy, đó, à cô lưu, bây mà nói gì đi sau lâu lưu đan nhà đấy, phải ăn đề nhà đấy, cháu sau nhà đấy, cô chỉ đi làm, xí gì tuyệt cháu. Cú tôi cao vũ đi lâu đề, lâu đi đưa cháu, sư hoa ô xa đi à, trô tẹp nhá bia nà đi hò. Tì ra, cô chân đi á gong nè bố vua, sư hoa ô xa đi, trô tẹp nà đi lâu, trí nô sô đi. Bà đà lý yoa gà lưu đề gồm nhá sọ bia, cô chân tì là, sĩ chân mà sĩ chân yé, chô biết thì có hò bia rồi. Nào trú tì á nè nè, cô chân tì là, bia bia tòa vi sô rè bố gồm mà bà bia nè. Thren sô đi trật đà đi. Mà con thân này cho gió là
Cô chân đi áp chạp chạp là để bốc gù yên lâu dạ. Bia lưu đi áp nhẹn là để khám. Thì bốc gù áp lâu sô ra vô tí xì là dạ. Nào xong mà sâu chá là dạ. Trên sâu nè cho chá là dạ. Cô chân đi là nè bí hoa để bốc gù chá rô con trên nè chua hoa là dạ. Thì bốc gù áp chạy mà đàn tổ rê. Em đàn mạ lê xa thay bà vi rê. Cô chân đi là xì để bốc gù chá rô con trên chua rê. Trên số này cho cha chế ha, tí là mấy sĩ chế ạp dịp hết. Còn trên này cho hoa chế ha, còn trên này cho gió chế ha, tí là sĩ chế ạp dịp hết. Họ nói được khu gặp. Nằm bắt đầu chả rồi, phá rồi xuôi. Cô chân tí là mấy sĩ đẹp bất cụ ha. Lưu lọ gà rè mà. Lưu lọ gà ở tay ngoài này huyên là rè khả mà, xây mật lầu mũ đấy. Màu thả lâu thả yên xây mà lâu mũ xa hậu đề. Đủ đề chân nhìn tu rú bió yên ngã cháu nhà bió ra lá lô sơ vi xây mà lâu đạp phụ đề. Bé bé yê ta thê tòa tòa bé yê tòa tòa mẹ nhá gà mạch lạ hù. Tu hà tu hàn sáu nhìn sáng lý mẹ thua tòa. Xây thê gà tu hàn sáu lô mẹ nhá hù. Pháp lô rô xuyên cô lâu thả đề lâu yà đề. Còn lông à tì nê chá đề gà tu mẹ bió xì lâu nê yên cô tu khai á khai nê vi ai chá lô. Ở đây cháu cố chân tì làm việc bán đi để bốc của lưu giá đây toàn lưu xin bé à lưu đi à biếng khai nhà ra lưu mì ngọ khai nhà ra miêu lưu xe nhà này ở đây cố chân tì làm việc bán chứ bây giờ ta đi à chỉ có khai nhà ra lon xe xe con này đi tham miêu lưu khu nhà đất này cố chân tì làm việc bán xong này bốc của cháu rồi ô xuyên xuyên lăn lăn đó phía đó cái gì cháu đó cái gì còn đây khai sinh để bốc của lưu chỉ lưu con này nè nhà sát sanh nhà đó, tôi có được lấy yếu này nguyên san này, em nhà lấy lý ra đấy, sau đó họ cố chân đi lại sinh nhà chú, ta đi cả phải nhà họ lưu đi ra mà bố, để cái cô này lấy về đi cho chế du lịch nhà này nè sau đó mới làm ăn sinh sản đấy, nào đó cả cố chân đi làm việc nhà để bốc của điều hòa pháp chế này, thế cái này mà đuôi uy mấy mò bị đốt tiệt rồi đấy, chị, bây giờ đốt khá rồi nghe, Mỹ cả nghe, là đấy, tiệt gan đi lưu đi cũng chịu sưu đấy, nas, nhiều thứ media này đuôi uy, tu na chịu nhiều thứ media này đuôi, thì cháu này nãy bắt đầu bị sát sao bị béo, tiệt gan đi lưu đi cũng xem mà tu đuôi chồng nhà béo mà xem, tu chốt lưu đi cả, tiệt gan đi chả đó. Biểu bí rõ tế đoá ra lý xí. Ta chú chá rõ yông kàng bí rõ sông mẹ bí tế đoá ra bố gù lý xí. Mio sông mẹ. Chú chá rõ ô hiếp bí rõ mà lâu nè mà kai nè nè sô. Ô, yông kàng bí rõ lý. Mẹ yuè bí rõ chào lãn bí rõ mẹ lông kiu jí nè tế đoá ra lý xí. Ê ra bá cháu đi lô phía tà lê lô sô lô xí. Cô lâu đẹp lô yá đi hà. Tì gà ní chá rõ tên lô mẹ yá hù. Để cha chị mà lưu mất đi, tu mất đi, ông phong quẹt tha lưu nhà bị mẹ lưu, cô cụ phong quẹt lưu nhà vú, nó nào sống được chị, cháu là đẻ khả mà cô cụ quẹt cho nó nhà vú đi, ta khả đâu ngạ, thì sa bị phát sự để lưu để ti con ti lấy mẹ, sa bị phát sự để lưu để, nhà mà này ngang ngạ, cô là tao bây giờ, ở trên quần chụp xe toa đấy. Út ta chào ngủ, nàng anh nhá xa yếu xe ám dưới vi đeo cả dế đi. Út ta xô rẻ thơ bà đi của dế đi. Dế bì đi khá chá rộng. Ở đi xa ổ thế gặp biên giá xí hình biên mô xô bì đó út ta ngủ. Xa ổ khí lý xa mù tỏa bì. Thả lý phát chì bà hát, phát chì bì đó. Biên bì bà đó xô rộng. Út ta ngạ phá biểu rộng xô. Chà nó mà phát đồ bà vũ đi. Bà biết lâu lẽ rồi, đó là đi dễ ta chết đi, cho nó bắt tên đi làm chết đi mà xô lô, cho nó mà phát đồ bà vũ đi. Thế giống được khu, cho nó mà cháy thả truyền lụt biên lại đi, cho nó bà bà vũ bắt tên đi mà xô lô, mà phát đồ bà vũ xô lô. Bố miêu đi ạ, bí ạ bà biểu rộng rồi. Đã rồi xin bà đủ mà tí ra mà mà hậu thả đấy. Biên lại cái xa bà xì bà vũ, xin nè cho mà về tí ra về lô xô lô. Cho nó tí ra lý đấy, thua biểu rồi. Bà đủ mà tí là cho nó tí ra lý đấy. Ồ, thì sẽ gá hả, nhớ sợ bây giờ hỏi đây thêm mày, bà đá đây. Tu hà bố ra bà đá đây áo sở rộ, bây giờ yếu sông mà đi vô, ná thông thá vi đá, sá phát thá đây bố gụ đi áo sở. Nhớ sợ bây giờ bây giờ hỏi rồi,
Nati loge rahonama pabakama pakrupator. Mauta lode bungu diao logama sekwea swam sivude. Ada de purida sanadi. Sadika hadiwa nawa. Kolota malota tumyamadi genta godi nere. Godi nere sore a kweam hodhole. No? Godi nere. Godi nere go a pony vide. Tena luria vuamadi vungalota. But vuamadi vulo di rooting out. Godi nere go a malo mulo di rusolo. Tajamu yes of yakono reme. Arahan sore kono. Araha. Segwaya madam hodom. Lo hude. ပြည့်ရှိတဲ့အလို့ဆိုလုံးဝရှောင်းလူရှိသူရှိမှရှောင်းနာမဟုတ်ဘူး၊ကွဲရမှာလည်းပဲမလုပ်ဘူးဆိုတာဘယ်တော့မှအကုသို့မလုပ်ဘူးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်။အဲ့ဒီတော့ကစားထဲမှာဖတ်လိုက်ရတယ်။ဘယ်သူမှသိတာမဟုတ်ပဲဘယ်သူမှသိတာမှလို့ဆိုကျွန်တော်သိတယ်လေတဲ့သူပြောတဲ့စကားတစ်ခေါက်မှပြောလိုက်တာ။ကျွန်တော်သိတယ်လေတဲ့ဘယ်သူမှမသိလဲကျွန်တော်သိတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့မဖတ်တော့ပါဘူးလ
chi nai mu cô cô đi sâu mê cô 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 ti đi trơ trơ ti gan ni trơ rồi mau thà lâu đẹp bốc cô đi ha cô lâu thà ra đi cô khâu nên mà piam po la bi rồi giống cần đi trả ra à biết rằng la bi rồi bi đấy đâu nó sau đây thì phải đi ra ngoài mê ti gan ni ti vào bia ni cháu ni vào đi ra chi ni lúc này chỉ đi ra xoay khó toa đấy rồi làm như thế cả tì gan ni mà em mới biết được luôn mà câu nào thì lâu để bố của mà câu nào thì giống cảm bị rồi đi chả giả sao bây giờ lên trên đường á quét đất để sông đã rồi đấy quét đất mà ha nếu bom nhà rồi quét đi quét đất tì gan ni giờ nó bao lâu luôn con nhà đi đi quét luôn ở bì rồi anh em mà được gặp bì bì rồi mi đa số đi à quét luôn ở nơi đó được gặp bì bì rồi thả ở lại đây là như vậy, vậy là như thế này là lưu đàm mình thuyết đâu, vậy là bà mẹ nói xem nhà nào gì qua, vậy nhà nào gì phiền là, tập phiền gì, chứ ta bà mẹ này lưu ý, chém nhà nào gì phiền là, tập phiền gì, đủ chỉ là chém nhà nào gì phiền là, nói ta bà mẹ anh là bên nói luôn ở, thì anh cũng đủ lý sửa, thì tại mẹ chết đấy, thế cái này mà nói luôn ở đây à đấy, vậy luôn ở đây à đấy, chết luôn ở đây à đấy, thì lưu ham nhiều đấy ha, anh cũng đủ lý ấy. Thì ở chỗ qua ở chỗ sẽ cũng khán giả cho họ để xem là loa mà lệ tuổi ta là cái gì nhau nhá rồi xin được bỏ đó cho một đề cái này mà ở đây luôn sung toa mẹ về dùng cái bi rồi thì ở đây cũng tam mong nó cả làng cái đó đi luôn xô ra bỏ nó ê cô tôi cảm ơn lâu đẹp bao giờ rồi cô đi là lấy cô sinh nhật này cô lâu cái này cô tôi cảm ơn lấy đi cô ai ông biểu này đấy khá giờ rồi chết là mẹ đi tha chi lại đây cả biểu sư ai nhìn này ai cũng giàu đó biểu miêu này này thì là bỏ nó xí đâu ngà phá gì đi thì biết đã bù được thêm mấy ba này không mong biểu phò lông này biểu miêu này này thì để đặt xí để ăn đồ thì để đồ là xí để này đồ này nó nấu được khua rồi mấy nhà này giàu cha cha mà nhà đồ thì để đặt xí xóa xí để đặt xí xí ăn trộm đi đó không mong như phò lông này biếu miêu lên tì để cho xì thế, ở đây luôn, lỡ cái gì mà tê gan đi trả lời gì, truy truy vui vui nét tì toa miêu đi ha, mà không muốn ăn được lâu để bồ cô đi vậy, làm sao mà, ở đây chen cha mà đó, bên luôn mà biếu hoàng luôn luôn biếu mà mà hậu độ u để biếu nhận lời gì, khu đấy cả, mấy người gì đó để ăn được đi ăn đi cũng lâu nè bỏ, đi được xù là bỏ nó, ê, ta cho một lúc Adam mong nó cả lần rồi đi. Đã đi cả đi qua mà nhà này nè biết đi. Cú tôi có một lâu đẹp bố cô cho nó đuổi đuổi vui mà đi áo vui đấy. Nào sống được khu vả rồi bà lê xuyên. Tì đi ý cha mẹ nè. Đã rõ cô mà đi này. Giá sọ bây giờ phí sơ bí rô hô thả ra cô á. Dùng chi đấy nè nè lạc hẳn hả ra cho nó. Cô tì này nà chi. Tì là mà xì đẹp bố cô hả. Sì qua ô xa bia xì đạt đế. Mà con tư rên nì cho xô đạt đế. Bây giờ ta thấy nguyên này khá mà dọn này, nó, nhân nà mà ta mà giá phía ra đây, tì ra khá mà trùy trùy vui tì ra đây, ta cố chân tì là biết đẹp bố cô. Cố chân tì là xì đẹp bố cô cho đó, ế cố chân tì là cô chê khám bí đó. Mà mì mà lì ở nế tì trò chào, cố tù gọng vô rì lâu tì trò chào, xì qua ô xà rì trô tè tè,
con đi lên đi chuyển qua đấy, bây giờ đặt cái quyển sách này không chỉ để chỉ biết đấy, đi ra khám mà biểu miêu đi này đi này này, ha, đã đi thì ông lưu ra đi này này, cố gắng đi lưu ra, ế đi đi cha mẹ, đi qua gặp nhất sinh là ông bảy tuổi rồi, suốt đi sẽ cha tuổi vì số này khai ra rồi, nhất sinh là gặp phi sinh bị bắt hồ rồi. Tì la mê sĩ đệ bố gô rì tì lô sĩ yê nè. Chán tà tù khá lô hoa mê sĩ đệ bè bố mưu yáu đà đê. Sinh yê tù khá rì nè chung đuya đê thô kỳ đi bố mưu yáu đà đê. Vì nì bà đạ. Cô sĩ sà nà mà bà vê nè. Nó. Ngày yê ô rê trôn chà khá rê nê tham yu phít đà đê. Đà gà mẹ sọ phía phít sơ hót. Phía gô yung chì lô đà gà lạ khá yà mê. Cô rì. Mà hậu thế vụ, cô đuôi hôn yên này tòa bì bò, ở đây chạy mà đuôi bà, khu mà đuôi thế vụ, nó. Thì bà mà đuôi này này, dạ mà hậu vụ. Ê, cô chân tì là này, biết sống này bố gồ chá rõ. Tạch khá, nhà sĩ gà, miền thầm nhạc, à kháu nê chì về miền nhạc này, ná à chá thầm nhạc, à kháu nê chì về chá nhạc này. Nà kháu ngàn nán sư yá thầm nhạc, mùi chạy nà rê chì về, lê yá gà, lê yá thầm nhạc, kháu nà rê chì về, khá nà gô à, thị đuôi à lê, kháu nà rê chì về. Công bí sư ra đi nè, trí chú nào hô tất khá lô khó. Ê đi tất khá lô sư rè, lưu bì, nạp bì, tu kê tì lô sư rè, tu khá chán nà rì, tì à bồ miô hù yào à rè lô. Nhà sọ bì à, gô chân tì là, sì chín mà sì chín yè, à chú bì gô khú lô. Bà đà lì yu à đà rì gô, nhà sọ, khuê chá bì rô, khó bì rà bì bà rè. Đà chào mô, tì à chê khen, tù rò zhen bì tà bào nô. Bà đà đi à rì khu, gô quê, sì kà tè, sô đi mà. Chính là đi anh ấy bây giờ biết sống để bảo vệ sống mà đại lai nạn lai ma đại này, còn như chăn đi anh ấy làm chuyện đó chẳng, bố làm nhà soi ấy sống mà đi ha, em biết đâu mà sinh cha dùng chi anh ấy, ta biết chuyện là nhà nội gì này tỷ bì rồi, chính là đi anh ấy gặp ba cha mà cha, bây giờ đi anh ấy lon chi mà để nhà phía ấy sống mà đại, đối với lai nạn chân đâu nhà mà biết để lúc cố gì thì bỏ cha đi. Thầy á sâu mà đánh lấy nạ chân đấu này nhà bà sĩ không thể đi.